kuthiwe ukubekwa kwakhe isandla okanye ukuthandazela kwakho kuzawuphela laa nto ubuyiva. Kuthiwe thatha lithi ilizwi likaThixo, beka isandla phezu kwemilwele iphile. Uba ke ngoku sibekile isandla phezu komlwele uyenzile laa nto ithethwa lilizwi. Lithi kuba uyenzile kuzawuthini? Uzawuphila loo. Yiyo le nto ndiye ndithi ke uphilile. Bonke abantu endibathandazileyo baphilile, bancedakele kwezaa nto bendibabeka isandla ngenxa yazo. Niyandiva? Lukholo olu. Ukholo luhamba kanje. Siyafumanani? Lena ndithi ke ngoku ukumamela sisakhono. Ngoba emveni kokuba ke ngoku uve ingqaqamo uthi ke bekuthiwe liphilile, hayi nansi lena uyibiza back ke ngoku. Abantu ke bayane bakholwe kukuva kwenye indawo. Ndiyafuna ukuthi into seyinto yobuntu le nto. Uthi omnye umshumayeli eTV u-Andrew Woman wathandazela isipinti. Isipinti ngulo mntu unamehlo aqhudekileyo. Yabona? Lo mntwana unale nto wamthandazela uba kuphile laa nto. Wamthandazela, wambeka isandla. Xa egqibothi amen, ajonge lo mntwana, amehlo akhe straight. Uthi ngathi yo kwangoku, uthi ngoko nangoko kwabe ndithi yo kwangoku. Avola phinda kuya wasesifipenti. Yeqabele. So yilaa nto othi ewe kona bendiyikhona bengenzeka kodwa bendingajonganga benzeke kwangoku. Ngoko nangoko ukuba ukutsho kwakhe yaphinda kuyabheka. Kangathi mayibuye bheke. But le ngcinga yakhe okanye le nto ayithethileyo irreversible. Ithi ke wena ndiyikota le nto kuba ndinale nto undiphendula laa nto ithi utsho kanjani. Ndithandazela ukuba ndiqanjwe intloko emveni uba ndithandazelwe ndiphinde ndiyive intloko kodwa usashiye kuyiqinela le nto ndiphilile. Uphilile ngoba ilizwi likaThixo lithi uphilile. Uba uzawuthi ke ndiyaxoka uzundibeka ecaleni mna kuxoka ilizwi eli ndithi lilweli lindithethisa loo nto. Liyaxoka ke alixoki. Kuzawube kuxoka wena ungafuni ukwamkela le nyaniso. Khumbulani ke bazalwane, ithi iBhayibhile asihambi ngokubona, sihamba ngokhono. Kule nto ke ingathathi ubuyibone ubuyiva, asihambi ngemvakalelo ngokuthi siva njani, sihamba ngokukholwa le nto itsho nguThixo. Ndiqhubile. Ingasisikele kuyavakala? Okay. Ndicela sityhileni iBhayibhile zethu kwincwadi yeNdumiso. Chapter 32. Indumiso chapter 32 sifundo verse 8. Indumiso 32 verse 8. Indumiso 32 verse 8. Ndiyakukuqiqisa ndikuyalele indlela ohamba ngayo. Ndiyakukucebisa iliso lam likuwe. Siyaba. Ithini? Umuntu mafunde iBhayibhile yakhe. Mani, ukhona othethe into ke umuntu wathi ye izinga lokwazela ngexesha lelizwi
liba phezulu. Enye into yena encedise kakhulu ke xa kusozeleka yilanto banabo abantu bathethe. Yekho ibagcina abantu noko bengathanga bhusa le. Masifundeni iBhayibhile zethu, masiqale ngofunda umuntu afunde iBhayibhile yakhe emafesi. Okay, mandifunda apha kum. Ndiya kukuqiqisa, ndikuyalele indlela owohamba ngayo. Ndiya kukucebisa, iliso lam likuwe. Ngubani lo uthetha la mazwi? Ngimne? Ngubani uthetha la mazwi? Ngubani lo uthetha la mazwi? Nike nazifunde encwadi ezijola esikolweni. Uthixo ne? Aba bangaphendileyo abamazi bangani abanye basamamela ubuthongo. Mamelani ke phambilini sasiya nasithi xa usiva into yokubana uyozela yiba nemigudu ususesi uba hayi ke ndiyozela indalo uyiqhuba indalo uzawuchaneka zama into yokubana ulwe nobubuthongo njengokuthi usukume ngenye ixesha ukukhobe phaa phandle mhlawumbi lobe kuthi ga yaqaphela lo migudu yiba nemigudu yenzayo engosisikeleni ithi ndiya kukuqiqisa ndikuyalele indlela ohamba ngayo ndiya kukucebisa iliso lam likuwe ingathi nginoncoko lokumfunda ne zizibhalo ezingcwele nezifundayo ne uthi noncoko yile kanjani Nokwazisa indlela omawuhambe ngayo. Nokwazisa indlela omawuhambe ngayo. Utsho undikhoyo. Utsho undikhoyo. Ndikufundise, ndikujonge. Uthi yena ndizokwazisa. Okay, ndithanda kakhulu ke lapha kwizibhalo ezingcwele. Ndiya kukuqiqisa. Mamela ke. Ndifuna sivane ke ngoku kakuhle sihambe kanye kanye. Uthixo ethetha noMoses pha kulamlilo wawutshisa umuntu ungawugqibi. Niyabona niyakhumbula uMoses edibana noThixo ekwaluseni. Uthixo xa ethetha kuMoses ndikubonile ukuxinizeleleka kwabantu bami nokukhala kwabo ndikuvile. Ngoku ndiyehlile ukuba ndibahlangule. Niyandiva? Kutsho bani? Wathi uThixo, wathi wehlile ukubana abahlangule abantu bakhe eJiphethe. Abantu amaSirayeli lawa ethetha ngawo uThixo akhululwa ngubani eJiphethe? Akhululwa nguThixo ngabani? NgoMoses. Senjubana emveni kokuba uThixo edibene phaa noMoses behlukana ke wahamba uMoses kuba uthunyiwe kwayofika uThixo eJiphethe noba kwafika uMoses kwafika bani? Nithe ngathi niyaqina nje behle kwafika bani eJiphethe? uMoses. Konje besithini uThixo pha? Ndehlile ukuba ndibahlangule. Kodwa ngubani eEgypt yohlangula abaSirayeli? uMoses. Yes, ndiyavumelana asanuthandabuza ngoba beyona amaSirayeli akhululwa ngubani eJiphethe? nguThixo. Ngabani? ngoMoses. Ndifuna ndibuyela kule nto ndiqala kule nto phambi uba ndingene kule ndawo ndingena kuyo. Uba ndizama ukucima laa tendency yokuthi umshumayeli kame apha ngaphambili ethetha uyakuva uThixo ethetha nawe ekulungisa okanye kwakha ngandlela thile ubone umntu lo
kanti sitsho ubana eneneni kunjalo uThixo akenzi into ngokwakhe. Yes, zikhona ezisihlandlo enza ngokwakhe athinte nawe ngomoya ingcwele nangeyiphi indlela ke ngendlela zininzi, kodwa amaxesha amaninzi usebenzisa abantu. Inkosi isikelele. Masithi kule ndawo uzawuthi umntu lilizwi likaThixo, nguThixo ngokwakhe othi uza kundiqeqesa, akathanga abantu bazawundiqeqesa. Now imen loo nto ke ngoku imenza umntu ahlale mindawonye engaqhubeki iqeqeseke ingqiqo yakhe ngoba ulinda uThixo. Kodwa amatyeli maninzi kusima umntu cani kwakhe okanye edibana nomntu ozama asebenzisa bona uThixo ukuncedisana naye ukulungisa ingqiqo yakhe, kodwa ilungi tu. Okokuqala make siyamkele le nto uba uThixo phakathi kwezinto athembise ngokuzenza kuthi kukuba uza kusiqeqesa. Uzawuthini? Uza kusiqeqesa. Ekusiqeqeseni kwakhe aphinda athini? Asixelele indlela emasihambe ngayo. Ngamanye amazwi kukho amaxesha oza kuxelela into mawuyenze, futhi uyixelelwe ngumntu. Lo mntu nobe uzawube uyixelelwa ngumntu izawube le nto oxelela yona ingabheyisanga ebuntwini bakhe. Uzawuthini kanti ingabheyisanga ebuntwini bakhe? Ingabheyisanga, ingajolisanga, okanye ingajolisanga ebuntwini bakhe. Uyayibona? Ekuxelela ngokobuThixo. Mandithi ekuxelela into ongekhe uyixelele ngomntu ongenaThixo. Uyayibona? Okanye ekunika icebo lokuhamba ngokwendlela yobuThixo. Ya ke incwadi kaIsaya wakho wayiva isithi ngumoya lo wecebo, ngumoya lo wobulumko. Ikabela. So xa ekuxelela ke ngokumntu ehamba ngomoya wobulumko, ukuxelela into ebefana uba wazi yona okanye wenza yona. Lithiwa ndim ke ngoku, yazi ndake ndamanga lapha kwenye ixesha kuthetha unamhla engqina apha. Isingathi uba ndikhumbula kakuhle ke wayesithi waye kwi-interview eBhayi. Phakathi kwemibuzo ayibuzwayo apha kwi-interview kuthiwe omnye wemibuzo, njengoba ungumntu ongusisi nje, yithi phaa kwenu nomnakwenu upheka ukutya umnike umphakele, awugqiba oku kutya angeneliseki kuko, ungathini? Nani nothini nini? Nani nophendula ngendlela zenu ne? Uthi namhla ndaqonda uba ndizozisokolisa tu ndibe ndicinga kwanto kulolu mbuzo. Yayike yathe ithi le nto athi kubi akukho right, that means akaneliseki kuko. Uthi ndaqonda uba ndizozisokolisa tu, yayike yathetha into enje kwi-discussions le nto kanye. Uthi ndave ndaphendula ngalaa ndlela kwakuthethwa ngayo kwi-discussions uba ngathi nje ndingambuza into okokubana yintoni ingxaki yakho, ndiyijongise ekuthini ndisebenzise ke ngoku le nto ayithethayo ayihlabayo koku kutya ukuze ndiyilungise kwixesha elilandelayo, enzela uba ndimphakele ndimphe ukutya okuzokumenelisa. Exactly, ngoba xa esithi umntu kaloku le nto ayimelanga ubinje, unayo le ndlela ibimele uba iyo, udinge yona wena ungayenzanga ngolo hlobo nje.
mamela ke uzawuthini kunobhadlile yena ocinga ubhadlile akho nto inokukutya. Yithi umzekelo mandingenzi ngosandi ke sengirhakalile ukwenza ngosandi ndithanda ukwenza ngosandi ke ngofazana ke umngane mandenze ngonosicelo ke. Yithi kunosicelo uwenzela ukutya uMr Mnokwa athi uMr Mnokwa akukho right ukutya. Mamelani ke ndisebuqiniseni ndimkanga akukho right ukutya. Yandiva kanje akukho right ukutya. Awugqiba unosicelo athula athi tu avela kuthathe ajikane. Khange ndimxelele umngane wam bazawusherisha bengayazi. Khange ndithi ngizawushesha ngale ndawo. Futhi kanditsho nokuba zakwenza umzekelo ngayo. So bendingazumcela ke. Nawo ngumngane wami ndandixelele mosiba ubungukasikazi womngane wam ngumngane wam njengomahlabeni seyazi. Ingasisekelele. Lithwa ke ngoku mamela ke ngoku. Ngela xesha okokuba ngaba nosicelo wenza loo nto ndiyonqina ubahasha ndive ndithi ngaba ubhadlanga. Mamelani mna ndisebenzisa unosicelo ni wena sebenzisa wena. Uba uthatha okokutya emveni koba ethe umntu akukho right ujike uhambe wenza ngokungabhadli. Ikhona ingxaki apha ekucingeni kuwe. Kutheni ndisithi ikhona ingxaki? Uzawutshintsha ntoni? Uzawutshintsha ntoni? Kaloku ndibuza ngohlobo nje uba uzawutshintsha ntoni kungokokubana mna ndicinga uba njengoba usenze ukutya wenze your best. Wenze kangangoko uba usazi uba fanele uthini olungisa ukutya. Siyavana? Mamelani, ingqiqo eqiqayo ayipheleli apha enkonzweni qha. Okukuqiqa okukulungiseka kwengqiqo zethu kusinceda nasemsebenzini. Kusincede nalapha ekuphileni phakathi kwabantu ekuhlaleni. Indlela izinto ziqiqa noziqonda ngayo ikunceda ukuthi ukwazi uku-understand okanye ukuqondana nomntu wonke ngokwehlukana kwabantu. Ngoba unengqiqo eqiqayo, hayi nje ingqiqo efuna ubana ukuze uyenze into funeka uxelelwe nganye. Mamelani hlobo zenkosi. Ndim lo ekenza umzekelo apha phambi kwenu. Ndithi kudala phaa sasikhonza kwelaa cala laseXhosa. Sisuka apha noMr Mnokwa apha eMthatha ngoLwesihlanu sehla. Sizawudibana nabazalwane abaninzi phaa ezilalini kwezaa lali zaseXhosa. I think babe from Xhosa area. Siyokhonza enkani. uDlamini waseNqamakwa, ndimo waseXhosa, ndimo lazilecala. Athi uDlamini kum kwaphaa ngoMivulo sizawuba nenkonzo kule veki. Ndithi okay. Iqhubeka iveki mkhaya. Sihambe siyofika eMqanduli ako-3. Kasifika eMqanduli athi uDlamini kum sizawusuka ngantoni apha ukwehla. Ndithi hayibo. Sizawusuka ngantoni kanjani? Uthetha ukuthini Dlamini? Hayibo. Kaloku subeni bendikuxelele basiya enkonzweni namhlanje ndatsho kwasekuqalekeni kweveki. Ewe ndiyakhumbula isitsho. Ngoku kaloku mhlobo wam idibana kuloo nto ngoku noba sisuka apha sibheka phambili njani. Hayibo.
nguwe kaloku wazi into zezimoto ezelicala, nguwe wazi oonoteksi belicala, nguwe benguke bendilindele uba xa sifika apha sozamile iveni ethile iyasithatha apha ihlanathi. Ndibe ngani ngacimela nje ongephezulu. Unyaniswe ngqo. Akho kwa-arrangement ikhona. Kufuneka sitheni? Sisuke apha, sabheka phambili. Futhi ndikhumbule kakuhle ngixelele ubana sinenkonzo kule veki phaa ngoMivulo okanye ngoLwesibini. Kuba ingqondo yam yayilele ingaqiqi. Ngoba ndixelele ubana sinenkonzo ngempelaveki kum iphelela apha, ndithuphela apho naye, yaphela apho nakum. Futhi atsho kakuhle uDlamini ubana uthetha uba ke ngoku ulindele uba eleko uba sibheke enkonzweni ndikuxelele yonke into ofuneka wena uyenzile. Hayi wandicumisa. Ngoba sendiqonde ngoku ndijonga phezulu uba kanjani kaloku anguthi ufike kuloo ndawo yokubana mandenze i-arrangement kanjalo. Tshilo kwityeli lokuqala phambilini. Iyaqaphela? Wanika yonke ipackage ngoba ndandingena idea sasaqala. Ithetha uba ke ngoku ndizawuthi ze ndiyenze yonke le game funeka atsho. Ndithi mna uba engazange ayenzele ngolaa hlobo namini ingqondo yam ngesalele nanamhlanje. Ifuna uba ize ndenze into funeka kube kanti ithethwe ngobunjalo bayo. Xa kungoku sesilungi, xa kunamhlanje ndiyakwazi ubana xa undixelele into ndive nalo ungayithethiyo. Uyandiva? Ndiyana ndithi ke xa ndithetha ngendawo ezinjalo ndithi xa ngabe usenza nayiphi na into oyenzayo apply ingqondo yakho. Okokuba ngaba kwinto oyenzayo awe apply ingqondo yakho uzawuhlala uyile emifino yiyo. Into embi ke ngoku uzawungwa mamela. Wakwathi uDlamini kwenye igame esherisha. Nani make ndinibuze lo mbuzo wayewubuza. Ukuyibone le nto into okubana sisilungi wenza into ngendlela ethile. Awugqiba ekubeni uyenzile le nto ngaloo ndlela ethile. Athi omnye yima le nto kutheni ungayenzi kanje nakanje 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 nakanje. Tyhini nawe kwayijonga ngohlobo athetha ngalo yiyona ndlela ibhetele kakhulu kunale wena uyenze ngayo. Athi ke ngoku uDlamini wawuke wasibuza uba kutheni wena ubungayicingi ngolaa hlobo lona ethetha ngalo. Mandithi umzekelo uzenimhle kakuhle. Ndake ndamva apha omnye umzalwane ethetha esithi niyayibona phofu bandiphi sekuqiqeni. Ndake ndamva omnye umzalwane ethetha apha ngaphambili. Uthi hayi le nto ndiye ndayixelela uMr Willie. Futhi bendimxelela ndiyazi yena uba uza kuba nayo indlela yokuyithetha. Noba wathi yokuyithetha okanye yokuyi-approach. Indlela yokuyidilishana nayo, yokuyenza. Now uthi umbuzo wam ke ngoku. Yintoni le ndingenayo, yintoni le ungenayo mna ndinayo? Make sithi nawe mhlawumbi ungatsho kwenye ixesha. Uthi ndiqonde into yoba make ndiyinikele kuMr Willie leyo. Futhi wayilungisa kakuhle. Okanye make ndithi sike sibe nengxaki apha phakathi kwethu. Kukhona umzalwane omoshileyo. Ndiyana ndibiza abazalwane ke xa senza loo nto. Ukufumanisa into, masithi ke ngokufumanisa into yoba ndihambe siyenze ndikhokela ndigwebe ngendlela ethile. Uqonda ubana uyavumelana nale ndlela ndigwebe ngayo. Kodwa wena uthi bendingenawukwazi kodwa mna. Ukuzibuze ke ngokuba bekutheni wena ungazukwazi mna ndikwazini. Uba uthi kuba ndim wena unguwe apho ndikhoyo ndisekuthini yintoni le ndingenayo wena, yintoni le ndinayo wena ungenayo.
siyi-built-in siyi-built-in ndine-built-in ethile engekhoyo apha kunani apha ekwakhiweni kwam ikhona into engekhoyo apha kuwena kwanele ekhoyo kum andiyongwenkwe nje mna ufuna uthi ndiyinkwenkwe andithethi loo nto kaloku le isahlukanisayo yile uba nguwe wena ndiyafunda angatandathi ngaphandle kwaloo nto ke ngoba kandizude ndibe ntombazana nam iyeqaphela into eyikhona enye into ayikho yile nto ke ungayibuza uDlamini futhi ndaqonda uba yandistrayikha le nto entliziyweni yam nyana ndike ndizibuza uba utheni mna bendingayicingi ngohlobo hayi kum amatyeli amaninzi uDlamini into ndiyenze ngolo hlobo lam elikekeleyo awugibathi ingathi ibibhetele esukweni ka uyenza kanje nakanje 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 ndiqonda uba ye unyanisile iphucuke nyani le ndlela athetha ngayo wathi ke ngokwapha angayithethi ngela xesha besobabini athi ke ngoku asekunapha ukuzibuze wena atsho wayesho kesherisha ukuzibuza uba bekutheni wena ungayicingi ngohlobo lowo ayithetha ngalo ye ndiqonda uba zandike ndiyicingi ke ndibuze lo mbuzo abe sewuphendula ke athi ingxaki kukuba ingqiqo yakho ayihlaziyekanga yena ingqiqo yakhe ihlaziyekile luyithetha phucukileyo luyenza phucukileyo ngoba kaloku yingqiqo le ikhupha le nto uthi uThixo kapha phela sifunda khona ndiza kukuqiqisa so uThixo sifuna siqiqa bazalwane bethu siyasebenzisana sihamba kanikani niyandiva okanye ndiyanozelisa yinto nanoyithetha esingathi sixake kangako kufuneka siqiqile ne ye akukho mzeko lo umhle njengalo mna bendithetha wami oDlamini then ke ngoku kwixesha ke ngoku elilandelayo xa ethi uDlamini kunomhlangano esizawuba nawo ndive yonke into anayo phaa kuye ngexesha esithi sizawuba nomhlangano kule veki ubana yonke into efuneka ndiyenzile mna mandiqiniseke uba ima ngendlela ethe njena cha sizawuba nomhlangano kule veki mamelane loo nto ke ngoku indinceda hayi apha ekwenzeni izinto zalapha enkonzweni qha le nto yo-organizer ngoku ayikho kumntu into yasenkonzweni qha nasemsebenzini iinto zam ndizibetha ncam uyabona kuvamise ukuba ngoku umzekelo indawo yethu ikanje yidutywa neWillowvale neXhorha isubdistrict yethu eXhorha ndim usupervisor weclinic zapha eWillowvale ngomnye usupervisor weclinic zapha edutywa ngomnye usupervisor weclinic zapha ufumanise uba iintlanganiso esibanazo kuze umntu wasemathole ufumanise uba kodwa yiklasta yaseXhorha qha ekwaziyo uba iathende iphelele ku-organize itransport ithathe abantu ngexesha elililo babe sentlanganisweni ndisebenzisa the same approach endayifunde enkonzweni lithiwa ndim ke hlobo senkosi indawo yokuqala kandithi apply ingqondo yakho ndithe ekuqaleni ndithi apply ingqondo yakho kwinto yonke oyenzayo ngamanye amazwi ndithi ke inyathelo lokuqala kawuqiqa ekuqiqeni sebenzisa ingqondo yakho kwinto yonke oyenzayo ngamanye amazwi kuloo nto uyenzayo nengqondo yakho mayibe lapha kule nto yebani kule nto uyenzayo nengqondo yakho mayibe lapha yabazalwane kumlihlazo into yokokubana umuntu osindisiweyo acetyiswe ngumuntu ongasindiswanga uba
ye ingakuchana le nto ngale ndlela uyenza ngayo inobungozi khawuyenze kanje nakanje nakanje ye uqonda uba kawujongile wena ye iphucukile le ndlela athetha ngayo lona kunendlela umzalwane benza ngayo yena futhi emva koko mna ndijonge ke ngoku indlela azawuresponda ngayo okanye indlela ngokubhekiselele kule nto azawuphendula ngayo ubana hayi wethu kandiyiqonde loo nto anamsebenzi irayithi le yakho ndiyayibona nalena qha kandiyiqonde le ukheleza ucasual yazi into yakwenzeka kwixesha elizayo xa icinga ukwenza le nto okanye funeka enze le nto uzawuyenza ngqo ngale ndlela ingeyiyo. Mamelani andithi into yokutshaba umntwana ayithandeki ne but ukubone ngenye indlela ngelinye ixesha into yokubana indlela le kwenziwa ngayo izinto zimfefe nje zikamdala babantwana bangatshi akukhathanga tu zimfefe nje zikamdala babantwana bangatshi umuntu omdala lo akanqeni uba kayigalela amanzi abantwana ekomini aqale ngalashushu ngelinye ixesha ke ngoku lo mntwana seme apha ekomini wothuka xa kuphuma lo mntwana yena qala ngamanzi ashushu ibiphi ingqondo yakhe utsho umbuzo wami ibiphi ingqondo yakhe kule nto masithi mhlawumbi ngelinye ixesha umntu uhlamba umntwana agqibe kuba wongeza amanzi ne wongeza amanzi ashushu yaqona atshisayo nyani awengeze close awagalele close nenyawo lo mntwana bona ingqondo ya-apply benzani masithi kwimeko enjalo ezinye izinto ke andiziboni phaa ekhaya pha nasemzini mna ndijonga abantu mamelani xa uzazi izinto uba zenziwa kanjani into eyenziwa rongo uyibona emanzini ezinye izinto ke ndithetha yenziwe emzini phaa laa mzini nje ndihambele kuyo ndiqondiyo iriski le ndlela kangoba ndiyana ndinqande ke ndithi uye uyiqaphele uba le ndlela wenza ngayo ingawo nobungozi kanjani beyiqaphele so into embi ke ngokukubana ufumanisa uba carelessly nomntu esindisoya ngenza ngolaa hlobo kutheni ngehlobo zam ithi ke into yam kawuzimisele uba uyafuna ukuqina yonke into eyenzayo sebenzisa ingqondo yakho ibe kule nto mamela ke ifana ke le nto nale nto yokokubana ndithi ke laa mzekelo bendiya kuwo bendiqala ngawo kanesicelo nokutya uthi udlamini okukutya kukho rayithi angazihluphi ngawubuza kwanto avela athwala umlomo sentsho uba into evamise ukwenzeka kanti nditsho uba uyawuthwala wena ndiwazi uba noba wena mhlawumbi ufake ekotini okanye usemncumo athwala umlomo umbuzo yile nto ndithe ke niyibambele ngawo ndithe umntu xa enza kanjalo ukuba wenza kanjalo yena wenza ngendlela ebhadlileyo andithi ndithe wenze njani indlela enjani engabhadlanga ngoba kaloku isizathu soba ndithi wenza ngendlela engabhadlanga uba uvela athathe obamdla ahambe kukubana uyolungisa ntoni next time ngoba mna into ebendiyilindele kukubana asabele uba ndicela ukwazi ingaba yintoni ingxaki kokutya yekaphela uzofumanisa uba mhlawumbi yityiwa eninzi ityiwa ayothuke uba ityiwa ininzi kokutya yekaphela ithi le nto uba undinike ukutya ujike wothuka ityiwa exakileyo okanye uyabona ke mna ndivamise into yoba uba ndizayijikisa into ayityeki isayina ndikunike ubuyive okanye ndibuze uba ubukwayiva na okanye nantsi enye into ke endixhaphakele nyam ke yona ke phaa ekhaya le practice le nto yenziwayo intle xa uzawutyiwa uhlanjwe izandla hayi matyeli manintsi james zizi uyahlambisa hayi andizungayithethi maphesha ndithi izandla ndizidonse ndizixhwila ayatshisa
Kambe into endivele ndiyenze ngoku andisokolisi. Sovakatshisa ndiziwithdrawa nje kakuhle ndithi ndicela ukundinika. Ndicela uhlambe nami. Ndicela ukuhlambisa. Mna ndilindele into yoba angasusi izandla zakhe athi aphele. Uwava nje umntu azidabise izandla zakhe ndithi hayi kaloku seliyeza ukundityisa lona. Thuthuzi ngoku nangoko akafuni ayatshisa nyana amanzi. Ubuke waweva la manzi andiqalanga ngokwenza kanjalo. Athi undiqala wawutshisa ndathi mamela. Indlela ekuyenzayo uhlambisa izandla phambi kokuba umntu atye. Qha ke ngoku xa waqunga amanzi wakho phinde wave wena uba arayithi na uba angahlamba umntu. Ndithi ke kubo ndicinga ke kule nto kuze uhambele umntu apha wenze kakuhle futhi umhlambise izandla umtshise umntu wabantu anyamezele ke yena hlambe athi anzakale. Mamela ungathi ndiyazibaxa izinto kuba ndisepulpetini. Ukhona utata ongumzala wam unkosikazi wakhe ngumntaka maloni ngumzala ngumzala naye ngolo hlobo. Andisakhumbula isiphi kwenziwa le nto hlambe kwezandla ngokuzatyiwa. Athi yeyi yebona lenziwa wabe uhlambisa izandla ndake ndatshiswa ngamanzi ngomnyusi kusenziwa le nto. Kukho iindwendwe ezizocela intombi kulo mzi. Kandithi baqala ngabo ndihlambisa awatshisa amanzi ndanyamezela andatsho tu uba ayatshisa ndaqonda uba ndifuna ngebatshisa iindwendwe ezi. Hayi ke unentlonte kakhulu ke ngumntu omthatha amdala banyamaze igama lakhe ndingalibiza ngenkomo yakhe. Wathi andatsho tu uba ayatshisa ndakhawuleza nje mna ndasusa izandla zam ndathi ndigqibile. Ndathi mabagqithela babe begqithela kwezi ndwendwe ndifuna batshisa iindwendwe ezi zabo. Uyazi into ezayenza umntu yena ohambeleyo uzawunyamezela ngoba kaloku unentloni ucinga uba yinto yalapha. Ndithi hayi yini mzala ungathethi amanzi atshisa uthi kaloku ndicinga uba yinto yalo. Funeka umntu wabo bamtshise makatshise bonapha. Uyeva mamela ke ngoku uzawuthini ke ngoku kaseyibalisa lo mntu ngenye imini uba andatsha kwakho sisi. Yho hayi wanditshisa kwaphela ndathi ndisitya ndayindiqonda uba izandla ezi ziyatshothozela. Ngento engenamsebenzi wenze ngokungakhathali wenze ngokuthethiyo. Uyayibona le nto? Hayi andiyazi bakukangaphi phayikhange wajikisa amanzi ngotshisa qha. Ndisithi umntu yiza sebendazi ngoku abendithi yiza namafesi bayabaleka siyafuna uzwa. Ndithi ke ngoku kandithetha umntu uyazi into lento ibangela uba ngoku bendithethe ngalanto angayilungisi aoyi. Laa nto nofanele ingajikwa kube kanye awugqibe ingaphindi ijikwa uyilungise once uyazi uhlala iyazi uba into yenza ngolo hlobo. Yinto nebangayilibali xa eyenza ngexesha landelayo ayenze the same. Khangakhathale ngelaa xesha lokuqala bekusithiwa ayikho rayithi le nto. Khangayamkela uba naye ayikho rayithi ibe lichukweni nayo. Imizekelo kaloku mandixolela ayonto embileyo. Khangela unkosikazi wam ngenye imini ubeka amanzi ngeketile embaneni yombane. Mose iketile yombane uyaonisa usoonisa laa nto insilapha isho icaca uba umbane ukhona ibe bomvu. Umbane awukho ngokwenza le nto ndimjonge nethuni ayibonise yonke aqina. Lifika ixesha loba ahlambe uyathatha iketile uyagalela komnye ngothuka uba amanzi ayabantu. Hayi bo yabanda nala manzi. Ebingaphila kwam kuyiketile. Ebindim. Ebimele kuyibonela kaloku umbane awukho. Ndithi kuye ngathi kuwe
apply your mind in everything that you are doing. Okay. Nithi kuye ndathi kuwe apply ingqondo yakho kwinto yenzayo. Ndathanda ke kule game umfazi wami wandiphendula futhi randomly. Yo hayi ayingeni le nto apha kum. Ndafuthi ndabe ndiqonda ndithetha inyani ngoba sendithula nje ukaninzi ndisitsho uba mama ndizothi mna kanthetha uyazi bakuthi endingayiqondanga uba ubani awukho kwamela xesha ubuplaka wela xesha ubuplaka xa ingqondo yakho ayikho bakulaa nto yenzayo. Uyibona ingozi ke ngoku iphi ingxaki ke umntu kaziplakeni ikethileyo kwakhe yakhe unochuku mathara ingxaki yakho mamela yazi into yakwenzela uzawuplaga phaa amanzi ayiswitshe ione laa nto ekethile ione awukho umbane athathe amanzi ancama mhlawumbi ngamanzi abantu agalele ekomini ayibeke phaa ekethile. Laa ketile isa-oniwe phaya kulaa nto ithi xoxo mbaneni i-on kulaa msila wayo awugqiba beke phaa andithapha mbane akho nto ithethayo ndithi anti i-on phaa embaneni phambili i-on nalaa nto ingumsili bemele buyicofile buba umbane ubukhona ibizawubulayitha bomvu ingalayithi bomvu ngoba ukho umbane ekuthatheni kwakhe amanzi ancama uba yowayikho icala ndizohlamba amanzi abanayo kuhlele kungabantu kungekho bantu ne agalele abeke phaa. Zonke izinto zi-on kulaa ketile akho manzi eketileni kuzakwenzeka ntoni ubeka umbane? Kuzakwenzeka ntoni ubeka umbane? Izawutshala eketile yithi akho mntu kuvuka kwaphangelo kwemkibo umafezo kwenye icala laa nto iphaya erumini kwenzeka ntoni? Izawutshala eketile ide kutshe laa ndlu. Masithi sifike ibhedi seyitshile yona kucime kuthini? Uyaqonda uba izawuba luchuku kandithi uba izinto besizenza ngendlela ibimele uba sizenza ngayo ngongenzekanga lo monakalo. Laa ndithi uba izinto ubuthi xa wenza into apply ingqondo yakho bingazikwenzeka yanto. Mna amaxesha amaninzi inoba nandike nive kuthi ihouse etshile ngaseVirgin kujubula umbane ukuthini amathuba aphezulu ukubana kukho one of the electrical appliances like i-iron okanye iketile eshiywe i-on ingenamanzi waqhubeka umonakalo. Kanti uba ke ngoku yile nto ke ngoku ihlobo zenkosi into okokubana sihlala nabantwana hlala nabantu abangawubambiyo umcimbi abantu abadala ifuna uba mayibe luxanduva lethu into okokubana kungekatshindlu kungekenzeki into esinaks okanye embi izinto sizenze kakuhle sihlale sisenza uvimbela nongozi. Ngoba mna ukubana ukuqala mna ukhusele kakhulu ngoba sekukho umonakalo sowulahlekelwe already urayithi kona usesovimbela uba ungaphindi kodwa mna ingasuhlanganisa ungekabethwa. Kodwa kokuba ngaba ukuqiqa kuyakusokolisa izawukusokolisa kwayileyo. Apho ndikhoyo ke ngale nto mama umsulwa ndithi yithi xa usenza into kwazi ukubona into enganobungozi kwixesha elizayo ngoku sayenza ngoku into. Ifana noba mna ndithi into sukuyenza kanje yenze kanje uba uyafuna isizathu soba kutheni ndisitsho kanjalo ndingakunika. Futhi usibone uba tyhini ibinobungozi le nto bendingayiqondanga ngolu hlobo. Yabazalwane ingase ke siyithathe le nto niyiqwalasele ilo hlobo ndibeka ngalo into yokokubana siqiqa ngokwalapha elizweni siziqonde izinto ngokwalapha enkonzweni nelizwe siliqonde kanjalo but le nto ibuye isincede ke ngoku napha ku-general living wethu napha ponkoyo ukwazi ukucinga uqonde kangcono kunomntu ongomnye.
uyayibona ndiyathemba kuyavakala hlobo zenkosi ithi ke iBhayibhile ilizwi ndiza kukuqiqisa ndithi ke akazuza uThixo esisiqukuquku azoqeqisa ulwandile ulwandile uzawudibana nomuntu onokuqonda athi lwayenza kanje xa usenza into athi ulandile jiko kalelo ke mina ke ndibexele lokho ingathi mina ngiboni kumke ingase xa ungafuni ukuxelelwa zenze kaloku ezi zinto uzixelelwayo ungazixelelwanga ukungazenzi kwakho ezi zinto uzixelelwayo ungazixelelwanga ithi loo nto ufuna ukuxelelwa okanye uzawusuke uyazi wena uma uyenza wrong uzuyenze right ngenye ixesha uba uyayazi kaloku utheni ungayenzi right ngoku enkosi isikeleni ukuqiqa kangcono ke kuko kuya kuzawukubangela nento kokubana xa umuntu ethe wangqina apha ngaphambili ethi ndisisityebi kuzawukwenza into yoba ungamgculeli ngaloo nto ngokwangekabiso sityebi phaa xa kusekhitshini yithi siyahlamba endlini sonke kuthi xa kubonakala uba ndiyahlamba uyakwazi ukuthi usibone ibe-underwear nefestini uthi ke sikhona nesityebi esine-underwear nefestini uyabona uba ngoku uyandigculela uyandihlukumeza kuba mna ndithetha into ayithetha uThixo ngam oba ngoku izinto zam azikahlangani uyabona kumntu okwazi ukuqiqa ayizuba idlalo kwaloo nto uyawusukathi qha itheni ingathi namafestile nje le nto yakho akabuyeki ubutyebi bam athethe ngale nto ethetha ngayo inkosi isikelelo uyayibona le mamelani xa siqiqa kakuhle ayizuthatha omnye umntu into okokubana ubungamelanga uthethe kanje kodwa ingqiqo ephilileyo ingqiqo eqiqayo ekwazi ukuqiqa nzulu nomonakalo nokwenziwa yile nto uzayithetha okanye le nto uthethayo uyakwazi ubona ungayithethanga uqonda uba ingamenzela ingxaki into enje kumntu apho eyona nto ndiza kuyizola hlobo zenkosi kukubana siyakudinga uba siqiqiswe nguThixo mamela ke uba awufuni uqiqiswa nguThixo awuzuqiqa into embeke ngoku izinto zawuhlala uzenza kekeleyo ngoba uqiqa kekeleyo siyavana hlobo zenkosi inkosi isikelelo kanti ke uThixo uyitshilo le nto uba ndiza kukuqiqisa mamela ke uThixo uzawukwenza ukuqiqisa kwakhe uba usondelelane nomntu oqiqa kangcono kunawe ezike ngoku kufutshane nalo mntu oqiqa kangcono kunawe xa uqiqa uyakwazi ukufunda enye into apha kuye engayithethanga ukopi indlela enza ngayo ukopi indlela athetha ngayo ngoba ithanda uba kwizinga eliphakemeyo kwaleyo ubani uzuyibona into ofuneka ukuthi into ethile yenziwa kanje into ethile yenziwa kanje kuthethwa kanje yazi mna ndandikwazi ufunda uba indlela umuntu athetha ngayo kwabanye abantu ndiyifunde engathanga uba kuthethwa kanje ke funda mamela apha kum kandithetha nabantu umuntu oqiqayo hlobo zenkosi sethetha apha ngaphambili unendlela yokuyibeka into ongaqiqiyo bayena vele uyabona ke andifuni kwale nto ke mna ke ndithi ndithetha okanye ndithi ndisenza into okusuka athi umfazi lo mfazi angene enkosikazi yakhe ke ngumama othile futhi umama omdala benzi kanjalo ke kuma abafazi uthi umntwana ongangwelani hayi bo inoba ngaba abafazi bangabafazi nini
khamisa tyala akayiqiqi le nto ithetha uba yindlela ibimele bathetha ngayo, yindlela othetha le uyenza qha akasebenzisa ingqondo yakhe kwinto ayenzayo. Uza kuthuka ka kuthiwa yima uyiqaphele le ndlela ubuthetha ngayo uba benzithini kanene uyayiva inkosi esisikeleyo. So ke ngoku masibe ngabantu abazimiseleyo ukufunda. Yabazalwane, ibaluleke kakhulu indlela yokwenza izinto, and indlela yokwenza izinto ayisuke izisukele entloko, iyafundwa. Kaloku siyakhiwa, siyakhana. Kamandi ndenze umzekelo ngam, ndizakhiwa nguMr. Uba uMr wandakhela uba nam ndakha abasemva kwam okanye abacali kwam, nani sinakhela uba nakha abasemva kwenu. Uyaqabela inkosi esisikeleyo. Ayisuke ngoba khona nje isuke izenzekele. Ithi ke iBhayibhile, ndiza kukuqiqisa ndikuxelele indlela emawuhambe ngayo. Ngamanye amazwi kwamaxesha apho kuzodingeka uba uxelele into emawuyenze. Yazi omnye ucashukisa kakhulu ukuxelela. Athi usisilunge esalungisa mhlawumbi masithi unoma-India into. Athi unoma-India xa ephendula kuloo nto alungiswa ngusisilungu kuyo uba amxelela uba make loo nto ke njengoba uzawuyenza nje khawuyenze kanje nakanje kanje. Yabona ke mntu mna ndikholwa vele ayenze ngokwakhe into, ngoba ndikholwa le nto ndithi ndisicingele into uba mandiyenze umntu andixelele ngokuba mandiyenze kanjani. Yho, ndingathani mna uba kwabazalwane baphendula kanjalo? Okanye xa uqala umxelele uba uyenza behleli ndizayenza kanjalo, behleli ndizayenza kanjalo. Yho, hayi ndiyadikwa futhi. Yho, akayibeke phantsi aphume. Uba ubuzayenza kanjalo yintoni ingxaki ukuthi ngoba mna uba benza ibindim lo ndisenza into athi uMr ngoba kuhle ke ukuthi sukeni uyenze kanje nakanje nakanje nakanje. Into ebezayimamela mna kuyimamela uba le ndlela azobeka ngayo ingaba yintoni umehluko kule benzayenza ngayo, or iyafana. Ndithi hayi okay hle msindikufile. Ngoba kwelinye icala xa ndizawuthi kuye so emvelo begqibile utsho ndiva yile ndlela nam bendinayo ndisuka iyafana nje loo nto le ndlela ezenza ngayo, andimtyhafisi ke ngoku. Ndiyamtyhafisa uba mangabe angenelele entweni kandiyenzayo makathula ndijonge uba ndizayenza kanjani uba ndizawuyona. Mandiyone xa ingaqinanga ubani, angaqinisekanga uba ndiyakwazi uyenza kakuhle, mandiyone azathethe ndisawuyona, okanye urayithi athethe ngoku enzela ndingabisonakali. Ithini ingqondo yethu na? Uyabona uba xa ithethe kwakuqala wenzela kakuhle uba ungabikho monakalo. Kanti ka ivela mve becinga uba ndiyayazi, kanti ebenayo le nto ithi makathethe kule nto ndiyenzayo, ebivimbela laa monakalo kuzawuba khona. Xa sekwawabonakala ke ngokubana uthetha le nto bendihleli ndiyazi, wone bani? Ndimtyhafisela ntoni? Kutheni ndimdanisa nje? Konakele ntoni? Uyayiva le ndiyithethayo? Ngoba ke uyafuneka mamela ke umntu akafuni uxelelwa yena, kodwa yena uyafuna uxelela abanye. Uyazi ke indawo kwenzeka njengoba ungafuni uxelelwa nje, xa uxelela umntu nawe uzawukwenza le nto yenzayo nawe xa uxelela. Uzawuqala uthi ke ngoku abantu banengxaki, kanti wena awusijonganga uphendula kanjani kule meko. Enye into kwehlobo senkosi endingayithetha kuloo nto, bazalwane, mbi umzamano ongenambeko. Imbeko ke iqala apha kulo mntu ulingana naye, ibheke nakwaba badala, futhi nakwaba bancinci. Yenza kakuhle ngokunesidima nangokunembeko, enzela uba naye angabi nangxaki ukwenzela imbeko. Abanye abantu bayakwazi ubana enze imbeko kubantu abadala kuye, kodwa kontanga bakhe ngurhasatsha, uthetha nakanjani. Kanti oontanga bakho basebenzisa ukuprakthiza imbeko.
yazi uba uyimbeko uba upractice ukuyenza kontanga bakho awuzuyenza kwabantu ulindele kuba uyenze kubo. Kukho intetho ethi isiqhelo siyayoyisa ingqondo. IBhayibhile itsho nayo ithi ziqheliseni ukoyika uThixo. Ngoba ukuziqhelisa ukwenza izinto ngokoyika uThixo, isasiqhelo sakho sokoyika uThixo uzawusenza nasekubhezelele ebantwini. Konakeleni ikuncede loo nto. Inkosi isikelele. Apho sasithetha ngomthetho wathi uDlamini ethetha kulaa mthetho othi bekuyihlononyoke ebantwaneni. Wayithi imbeko uyiprektisa kontanga bakho. Ngoba uba uyiprektisi kontanga bakho uzawuthelela nabo ufuna ukubahlonipha. Ngoba uyiqhelanga loo nto. Yonke ke into ihamba ngolo hlobo. Iprinciple leyo uzakha indlela ethile yokuphila okanye yokubehavior. Ziqeqeshe ngabo bantu bakufutshane nawe. Kukho abantu ufumanisa uba uyayizama imbeko yena kwaba bantu abadalanyana. Qha kontanga bakhe ukrazukile. Kulapho ke ngokuthandeka uzawufumanisa uba nesigezo sawumane siphoxa ke ngoku kwabantu badala. Ngoba uziqhelisanga ukwenza ngokungenasigezo kwaphakathi kontanga bakho. Ngosisikelele. Ngethina siyatsho singamadoda sithi nobusobogeza. Elobheja abagezi nje. Usobakho nje. Uthi khona insa. Uyayibana indisi. Uthi unobusobogeza. Andiyazi, nditsho noba umuntu wayenaso isigeze engasindiswanga. Beke wasindiswa. Ngoba abenobusobogeza buyajikwa babusobogeza. Engabe kukho ubusobogeza. Yazi naye ndahlekiswa ngumnina wami akasindiswanga. Kodwa wathetha nyani into enjalo nyani. Ansakhumbuli lo mzalwane wayethetha ngaye. Ongumfana like ovuyisa kanje. Uthi laa ntwana mani. Uyijongile nje inhle iyathendeka izolile inembeko uyijongile engathethanga nto. Ethetha ngabazalwana bethu ansakhumbule rifela ngababa abazalwana. Nabakuni ungwena mkhanyana. Uyandastand? Kwenzeka kanjalo emntwini ongumzalwane qha. But umzalwane ogezayo yena. Mamela ke isigezo mosithandeka uba sike sipoxe ithi loo nto sikhona. Ngoba uba sikhona pha kuwe uyazi basiyakwazi ukubhaleka apha ebusweni. Apha esindisweni masiyazini le nto abazalwane. Uyabona uba andinyanisekanga. Ndilimenemene. Kuyakwazeka ndakaqhekeza into okokubana ube nayo into ethi ndilimenemene kodwa ndingakhange ndenza into emenezayo kuwe. Uyabona? Nje iba ngathi ibhaliwe kodwa ayibhalwanga. Uyabona? Ifana nento oba umzekelo ndenze isono masithi ndenze ubulo qha ndesaniphepha. Ebantwini abarayithi abakwime erayithi uyakwazi ukuthi uba nayisenguye qha andiyazi uba ndizawuthi ayisenguye ngantoni but ayisenguye. Ndiyana ndithi ke phaa emsebenzini kandincokola nabahlobo bam ndithi heyi ndathi kwenye igame umphathi wethu athi ngoku ndidibana umphathi bekade ethetha kawuyoripota into atsho uba aphendule into evakalayo. Ngondibane umphathi ngokusewamsha ndithi umphathi udlile emthini. Udlile emthini. Kanti udlile nyani umphathi. Inkosi isikelele. Ngoku uyawawutsha inyana iphuma emazinyweni. Laa nto ithi ungatsho mkhanyana uba uMr Willie ayinguye. Qha ubona uba wena awuyazi uzawuthi ayinguye kanjani but unale nto uba ayindimanga. Sesisono ndisifihlileyo. Singasibhaliwe. Ndiyana ndithi ke kanti sithethela ngokwam. Umoya lulapha kuwe uyasibona isimo esi singesihle kulo moya wam. So yimimoya le. Njengokusithi andikho right nje awukho right umoya wam. Ndiwile ezweni apha entliziyweni. Uyayibona loo nto mhla kuthi igqike ngokuthi no wonder. Yile nto ibangela uba ndibe nento ethi hayi kodwa hayi utata yisenguye.
Xa ndiyazi uba ndizawuthini andiyonqina umgweba. Seyimandi ke ngokuba ezimantombane senze kuqonde useyawuqonda ngokwabe kwingaphakathi lakho ibe khona into esolayo, ikhona yona into esolekayo ungabe ungayazi yona into esisikelelo. So masiyazini ihlobo zenkosi, xa ekuxelela umntu akho tyala wenza iBhayibhile ndizokuxelela indlela emawuhambe ngayo. Angakuxelela uThixo qobo, angakuxelela ngumntu. Ithi ndikucebise iliso lam likuwe, ithi leya nginoncoko ndizokucebisa ndikujonge. Ndikucebisile kutheni kufuneka ndikujonge? Kaloku xa umcebisa umntu umcebisele uba ahambe ngokwelo cebo. Umcebisele umntu uba makenze ngale ndlela ubumcebisa ngayo. Xa umjonga kaloku ke ngoku umjongela ubana uhamba ngelaa cebiso bendimcebisa ngalo na. Niyambona uThixo ukhathala kanjani ngathi? Akakucebisi nje awugqiba ngakhathali nokulithathile nelo cebo okanye olithathanga. Ngoba ukungalithathi kwakhe icebo lakhe udileya impumelelo yakho. Phinde ukhumbule ke ngoku phaa kuncwadi Deuteronomy kuthiwa ukuba ithatha ukubana uvumelana kangakanani nanomyalelo kaThixo ukubana kwenzeke le nto uThixo afuna yenzeke ngempilo yakho. So nawe uThixo uyakucebisa awulithathi icebo lakhe kangangokuba ke ungalithathi icebo lakhe njengoba bekucebisa Mose iphinde isixelele iliso lakhe liphezu kwakho ukubona ubana uhamba ngokwele cebo na. Uza kulinda ke kangangoba uzawuthathelo xesha kukuqhankqalaza ungahambi ngelaa cebo, ukulinde kulaa ndawo uba ude uhambe ngelaa cebo kuze kwenzeke le nto ke ngoku afuna yenzeke empilweni yakho. Inkosi isikelele. Uba uyakucebisa uThixo yenjenje uthini kwenjenje kwethu, sebenzisa, thatha ingqondo yakho kwinto yonke oyenzayo uyibeke kule nto uyenzayo. Ngamanye amazwi bhadla. Ngoba kaloku uba wenzi le nto ingqondo yakho iphaa, uzobona kanjani umenakalo kule nto uyenzayo. Ifana nale nto ke ngoku umntu azawuzisa ukutya kuwe kuxakityiwa bhe akutyeki, akayazi kodwa loo nto. Hayi bo, uthe koku ungenawuvana ngendlela athile nima ethini into. Ifana nento yakhe yathethwa ngunamhla uba kwenye igemu bakhe wake wasukutya kudlamini. Kayefika eyothatha isitya ngelaka ukutya kuselapha konke. Hayi bo, ubhuti kwenze njani? Kayethatha ukutya ethi makakuve isanti akutyeki. Yo, ingathi ndiyayibona isanti. Ilume ezusizi nditsho ndiyibona ndiyiva phaa esipinatshini qha. Andiyazi ke ngokaseyidibenzisa ukutya konke. Ithe ke into ngamanye amaxesha kasityayo masithi laa santi ihlambe sesipinatshini kasihlambele. Yo, isipinatshi uba kuyanetha. Baso funeka usihlambe ngokungekasiyithanda imicebisi nganke ndagxamesa. Sihlambe ngokungekasinantsiki, ungekasinqunqi, siseliqhabe ngalinye usihlambe kanje. Uba uyenzile impazamo waqala ngokusinqunqa, usihlamba iportion eninzi emhlaba ushiyeka phaa. Yithi ke ngoku kulaa santi, kulaa laxa lakho linesanti, andikho kwakulaa plate yam, qale ndivubise ndifake imayonezi ndizamise konke. Laa santi yonke idyobhe yonke nganyakanyaka. Kanti uba bendazile ubutshile uba okay kukho ispayisi esingaqhelekanga ke kweli lali. Ifuna uba kawulisebenzisa ulisebenzisa lodwa vele ugqibele ngalo icebo uqale ngezinye at least ngekubekho itshance yoba kutyeke ke ngokwenye into le. Ngoku kasendizamise konke kaloku andiyazi ndicinga uba konke uphakele mnamos kanti usipayise ngendlela ngendlela. Uyayibona le nto ke ngoku ifuna into yoba apply ingqondo yakho kwinto eyenzayo. Yebazalwane ndiyacela khaniyibambe le principle, khaniyibambe le nto bana kwinto eyenzayo ingqondo yakho mayibe lapho. Ifana ke nale nto umzekelo ubana umntu athi i-wrong into ethile, uvele ngoko nangoko kubi ndim uba ebebonana lebizisele nto ibizawuba rayithi.
iyo idanger so zitshintshe because ubona mna onengxaki hayi akho ngxaki lento phofu ngoku ndithi bawubuzane komityi ndithi ayisuki lento nawe kawuthi ngomnwe iyasuka kodwa kwawuhamba uthi yho chubo lwakhe abasebanengxaki bobabini ngokuba nezimvu uyayibona nawe sasikade sithi lihaleli uyayibona kanti uba bu-aplayi ingqondo yakho ubuzojonga kule ndawo ukhonjwayo ulungisa kwakho game done game of yonke into eyenzekile emva koko nakwixesha elandelayo into embi uba kukhonjwa into ungajongi wena kule nto ikhonjwayo ube nesizathu sakho awutshintshi mamela ke uzawungatshintshi mamela ayake iBhayibhile ithi impungutyana ezincinci ziyawugqiba umyezo ithi kwenye indawo sithembeka kwizinto ezincinci sithembeke kwesikhulu uzawuthi ufumanise uba umntu unengxaki akalungiseki ngelizwi bana yenziwa kanje lento ngoba ilizwi alitsho kanje angalingavume tu kanti yawona ngxaki yakhe kukubana kwayena akanqandeki nakwintoni so umlungisa nakwinto encinci akalungiseki kanti kule nto incinci ulungiswa yona ulungiselela into yokuba uzukwazi ukuvumelana nelizwi likaThixo xa likulungisa siyabona hayi ndifuna ushumayela uzawungeva sekusithiwa mntana enkosi awuthethi kakuhle awubeki kakuhle urafu kakhulu uyayazi into erafu yena erafu kanje into esisikeleyo uzawufumanisa uba mhlawumbi umntu uyashumela athi zinjezi sindisana mandizohlukana nobunjo manizibona uba ndiphile okwezinja hayi awubaleqela andikatsho ke mina ndithi ndirawo andikatsho izinja ndiyasinceda apha ndishumayezele abantwana ngoyesu bayeka abantwana uhlala ethaveni izinja ngoku ziyandigezela ezinja ngabantu abadala uyabathuka yho wabathuka ndanentloni omnye upastor emngcwabeni abantu uthi inja ndiyayinceda ndishumayezela abantwana bayo bancedakale bangahlala ethaveni ngoku zigezela kum izinja uyayibona into esisikeleyo kakunjalo ke ngokuthi hayi mntana enkosi uyathuka wena uyabona ke mna ngixelelwa ke mna ngixelwa ngumoya ingcwele qha ubuthi umoya ingcwele mathethe lo nguye luthithi izinja ebantwini sozatsho nangolwesingane into esisikeleyo mamela ke khawufunde le vesi lapha ngezantsi ndizoyela akabethu 10 Verse 9 musukuba sisitivi uxa ihashe nembongolo izinto ezilawulwa ngomqhala ukuze zingadlokovi mamela musa ukuba sisitivi uxa ihashe nembongolo njengehashe nedonki izinto ezilawulwa ngomkhala ukuze zingadlokovi hayi bo ithi nale nto isekule nto siyithethayo isadibana nale vesi ngentlani sidibana ncamashi khawuye kungeva kubhekisa kumntu uvesi 80 ongathethi into kuye kodwa ufana uba uthetha into laa mntu uthi kayixelelwayo yabona ke mna ngandifuna uxelelwa nje kwamna kwamhlobo wam nje
kwamna nje kwasekhaya ke ndiyazi baza kuqhelwa apha enkonzweni kwasekhaya ngixelelwa mama uyayazi endibuze kumama nomama kutyise nasebiphalaphi umntu uyaxelela. So uba unjalo sukuba ngundlebende, sukufana nantoni, musa ukuba sisithintsi, musa ukuba sisidenge. Ithi nanye eBhayibheli, musani ukuba njengamahashe nondlebende ukungabi nangqondo. uyayiva, ukungabi nangqondo. Yintoni kwenziwa ukuba ungabi nangqondo? Awuqiqiseki. Ngoku ungaqiqi izinto uzenzakekeleyo, awufuni igxekwe loo nto, awufuni ulungiswa kuloo nto. iBhayibhile encwadi yeProverbs ithi sidenga sifuni utshintsha okanye sifuni ukulungiswa. Musa ukuba sisidengeke, musa ukufana nedonki nehashe. Ikonethi zona zihlala ngezivatho eziyimikhala. Ngamanye amazwi sudinga ukubana udubanjwe entanyeni ukuze wenze izinto ngendlela erayithi. Funda ukuzenzela izinto ngendlela erayithi ngokwakho, ungaqhutywa. Khayifunda uyigqibisa isilungu. Musani ukuba njengamahashe nondlebende ukungabi nangqondo. Abazivatho zingumkhala Yeah. neentamo zokubopha umlomo. Bengenazo Abacingi ukulawuleka. bengenazo abasayi usondela kuwe. Bengenazo abasawusondela kuwe. Ngamanye amazwi bengenawo la mikhala okanye ezantambo abanawuyenza lento kufanele bayenze. Ithini lento? Khawuye kuba sisidingi, ungafuni ukuqiqiswa, ungafuni uxelelwa, ungafuni ukucetyiswa. Ngoba ithi loo nto uba ufuna ukucetyiswa awufuni uxelelwa, ufana nabandlebende bawuthi ze bayenze into afakwe intamo. Ngamanye amazwi khawufunde ukuze ukwazi ukuzenza izinto kungekho mntu ukujongileyo uba wenza right okanye wenza wrong. Khawube independent ngesikhumsha, khawube ngumzalwane okwazi ukuzimela. Musa ukuba sisidenge, uhlala ufuna uxhomekeke ebantwini, kungenjalo wena ukwazi wena ngokwakho ukwenza okomzalwane bhadlileyo. Funeka kuhlale kukho umntu obana atshekishe uba yeka uyokhoba ubani phaa usenza kakuhle. Lo ubani ukhona umntu omane mkhoba bethu ngamane uyongena apha endlini. Yho, sawubaphi ukutya okulumezayo bethuna. Khawuyokhoba phaa ubani uyiphinda latyiwa. Yho, akakuthanda ugalela ityiwa bethuna. Akabuzi nobubusi baseyifakiwe nivela yifaka. Ngoku ibifakwe nguye vela iphinde. Understand? Bani khawuye kufaka ityiwa, khawuqala ubuze phambi kokufaka ityiwa. Bentsiba ungayifakwa wethu, bentsiba ungayifakwa yintoni na? Sasezongeza amanzi beyaxhaka. Uyawuza yeka usuka afake ityiwa? Akazuyeka because akabona iproblem kuyo yonke le. Into ezawubambi ke ngoku ukubana ukutya irhafetyiwa akutyeki. Kangangento yobana ithathe into yobana leli rayisi ibiseyiphekiwe ibiseyivuthiwe, hayi mayonyengezwe etoilet kuphekwe enye. Lena ixakile ayinyamezeleki. Mamelake akuduri ukutya. Xa uzavele kuthathwe nje kuyolahla ngento engenamsebenzi nje kasibanibani ongafuni hayi nokuthi khawume akafuni ufunda qha. Niyayibona le nto hlobo zinkosi? Yes, bangagwebeki abantu. Ndiyayazi into yoba xa usafunda ukupheka zingakhona impazamo egaleleke kakhulu ityiwa kathini andithethi ngezona. But ufumanisa uba umntu uphindaphinde into enye. Ingxaki kukubana akanqandeki, akacebiseki. Kuzothiwani ke ngoku ikhesi enjalo?
kufuneka uba ke ngoku masizakhe sizame umaaccommodate. Sithi sizakhe uba simamkele elolo hlobo. Kwenzeka ntoni? Ilizwi likaThixo lilungile, lithi iBhayibhile isibhalo sonke siphefumlelwe nguThixo. Silungele ukukhalima, silungele ukufundisa, silungise ntoni? Ukuqeqesha. Ide ibe lithi enye iBhayibhile ukulungisa isimilo. Inkosi isikelele. Wake wathi ke uMamphili bayabuza ngapha erejweni egcuyo into okokubana sube kutheni ke ngoku nanku umzalwane akade abe yiyo loo nto ilizwi lithetha yona, inoba kufeyile ilizwi likaThixo okanye kwenzeka ntoni? Nguye. Alifeyile ilizwi likaThixo. Nguye umntu lo akavuma ukujika okanye atshintshe ngoba kalamkeli. Inkosi isikelele. Ngoba ilizwi likaThixo linayo yonke hlobo zenkosi le nto siyidingayo. Into embi ke ngoku kukubana ufumanisa uba nanku usandile uyacebiseka, uyaxeleleka, yonke into ihamba kakuhle. Nanku uMafezi akacebiseki, akathini, bobabini abantu balapha benza ngokungafani. Uyazi into kwenzeka ke ngoku abantu abazijonga umama kabukani wabo bathi hayi benza kakuhle abazalwane, bazawuthatha lowo nzalo. Awugqiba ngaye bagwebe bonke abazalwane. Inkosi isikelele. Uyibona ke ngokuba ayiveli kakuhle. Yile nto ke ngoku ifuna into okokubana wena obonayo mqwethe locani kwakho ngoba kufundwa kanjani. Inkosi isikelele. Masincedisananeni, ithi masincedisaneni. Kuthethwe nomuntu angancanywa umuntu. Ngoba kule ndawo akuyo uba sike salinga senze impazamo samncama ulimisela uthini? Usisibonelo esibi sosindiso. Seyike ngokuba umzekelo ngunana lo oje ongacebisekiyo ongathini. Abazunana emajola bayazi kakubi senzi. Ubana ngusandi ongacebisekiyo ongathini napha sebenza khona waziwa njengenjubaqa uba yenziwa nguyo yo iyenziwa ngabantu etheni hayi thathwe ngumesweni yo kwawo. Hayi masincameni ke bethu. Masizilungiseleni masithumele umntwana beyothenga ukhokho sawutya into ekhakhayo etyini. Ndenza umzekelo. Zange ndibone ukutya kwabo phaa. Into enzekayo yazi into enzekayo uba ayimbiye yedwa osinyovayo phaa. Unyova nathi. Ngoba umele thina phaa ubuzalwane bethu. Nami ubandimi endinyovayo apha emsebenzini ndenza izinto ngendlela ekekeleyo, qwethekileyo thini. Abanamdla nokubona nani. Bathi yo. Hayi ukuvela nto nje yo usukaphi lo muntu andihlale noke ndiye. Njengoba kwinto ethi sakhula. Uvela phi nam ndiye ubuqondo baphofu wenza into engeyiyo. Ngoku kaloku kasombona uba iyo urhalele kwenzani phaa. Ngoba uyawufunda le nto ayiyo. Bona phaa kuyo uqonda uba ayona uyoyiwa le. Lena lo mntu onje inkosi isikelele. Siyayazi ke sobe silale ngoba uyabuzithenca. Hayi ndiyayeka bazalwane. Inkosi isikelele.